Bachgen o dre Llanrwst ydw I, ges I magu mewn siop yn y dre. Ac felly mi roedd y dre ei hun fel tre farchnad yn bwysig iawn I mi yn blentyn. Llawer iawn o siopa ac oedd marchnad yma. Oedd y dre yn dod ar wlad yn dod at ei gilydd adag marchnad. Felly oedd hi'n dre oedd yn cynnwys y dyffryn. Tre, llawn cymeriad, llawn hanes. Mae hanes Llanrwst yn mynd yn ôl I oes y tywysogion, dyma ddyffryn Llywelyn Fawr ac Owain Glyndŵr, ac o'n i'n ymwybodol o'r hanes yna. Oedd tre Llanrwst yr wythfed fwyaf yng Nghymru cyn y chwyldro diwydiannol. Mi roedd bob math o grefftwyr yma, gwneud clocia, gwneud telynna. Os edrychwch chi ar fap, mae Llanrwst reit yng nghanol Gogledd Cymru. Lle da felly I bawb yng Ngogledd Cymru hel at ei gilydd. Erbyn heddiw, mae Llanrwst o fewn awr I boron bobman yng Ngogledd Cymru. Felly lle canolog, canol y byd.